Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin wa alhimna ilhama malaikatil muqarrabin wahfazna hifzal mursalin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya khaira khalqillah. Assalatu wassalamu alaika ya imamal anbiya wal mursalin. Assalatu wassalamu alaika ya khataman nabiyyin. Assalatu wassalamu alaika ya rahmatan lil alamin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Syahdan kah? Syahdan. Jika umpamanya berlaku adat seseorang perempuan atau lebih dengan menyalahi sekurang-kurang haid atau sebanyak-banyak haid yang telah tersebut itu, tiadalah diikuti akan dia karena menyalahi akan perkataan imam kita Syafi'i radhiyallahu an dan sekalian ulama. Maksudnya, jika terjadi sebuah kebiasaan terhadap seorang perempuan menyalahi aturan, yang aturannya bini-bini itu sekurang-kurang haid adalah sehari semalaman. Lalu inya hanya samalaman aja, itu kada benar, kada usah diikuti. Atau sebanyak-banyak haid 15 hari. Tapi bini-bini ini sudah jadi kebiasaan 20 hari. 20 hari keluar darah, 20 hari keluar darah. Apa itu bisa menjadi perpegangan atau diikuti sehingga menjadi 20 hari? Tidak. Kenapa? Karena menyalahi keterangan Imam Syafi'i dan ulama-ulama yang lain. Yang mana Imam kita Syafi'i rahimahullahu ta'ala dan para ulama yang lain sudah menetapkan bahwa sekurang-kurang haid itu adalah sehari semalaman. Dan kebiasaannya 6 hari atau 7 hari. Sebanyak-banyak masa haid itu adalah 15 hari. Dan perkara mereka itu terlebih sempurna. Maksudnya, apa yang sudah ditetapkan oleh Imam Syafi'i dan sekalian para ulama itu sudah sempurna. Bahasa kita kada kawa digugat-gugat lagi. Dan itu hasil penelitian. Nah, artinya toh, kalau ai nang ada Karena kita ni kan zaman wahini tu aneh-aneh tuh. Keluaran nang aneh-aneh. Ada orang nang mengaku wali itu kan mulai dulu. Ada orang nang mengaku jadi nabi dan rasul mulai zaman Rasulullah sampai wahini tu kan ada aja orang ngaku jadi nabi. Sampai wayahini ada orang nang bekisah betamu Jibril. Kan ada aja kalo. Amun orang bengaran Jibril kada jadi masalah. Orang ngaran leh Jibril. Hanyar aku tadi jar betamu lawan Jibril. Tapi lain Jibril malaikat, Jibril manusia dingarani Jibril, itu jadi masalah. Ini kisahnya betamu lawan malaikat Jibril. Ini nang ulun kisah apa di Barabai ini. Di Barabai. Ada lagi orang wahini kisah napa? Kisah marasukakan orang nang sudah mati, siapapun kawa. Siapapun kawa, jangan pian percayai jua. Pang kena ada orang datang ke kampung atau ke rumah pian, pina potongan pang. Napang janggut pina panjang tuh. Janggut pina panjang jua, pandir pina harat jua. Lalu kisahnya, ikam handak bapandir lawan datu ikam siapa nang sudah mati, kena aku kawa mahadirakan. Kan aneh kada? Umpama kita handak bapandir, batamuan lawan paninian, ayo. Cuma orang ini pakai media, arti pakai media lain. Ayo, siapa nang hakun dimasuki awaknya nah? Umpamanya ada nang hakun, atau orang itu nang membawa, nah, dipanggilnya masuk. Kisahnya ini kesurupan deh. Kesurupan siapa? Kesurupan si datu tadi. Itu tuh, ini banyak wahini orang nih. Banyak wahini. Maulah kaya itu. Satu dulu nang pian kawalah mempastiakan, itu aja dulu. Kawalah mempastiakan bahwa itu iya. Kita takuni nang mengiau nini, nah, nang mengiau nini. Kan mengiau kaya ulun ini mengiau. Iyalah ini niniku. Iya aja sidin. Kan gitulah. Nah, kalau memang iya, coba pang gambarakan nang kaya apa rupanya. Kan gitu tuh. Blak, oh kada kawa jar, aku mengiauakan aja, ngiaukan aja, lalu rohnya datang, lalu masuk ke dalam diri seseorang ini merasuk, berarti dustainya tuh pian. Artinya nang tukang kiau ni aja inya kada tahu rupanya. Nah, atau tahu jua, ya aku tahu ya. Rupanya gini, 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 salah. Salah. Kenapa? Kita ada bisi gambarnya. Nah, rupa datu ini nah. Kenapa salah dustainya tuh? Ngaramput tuh pian. Ngaramput. Nah, nang jadi masalah sekarang ini itu dirasuknya orang nang sudah mati lawan orang nang hidup. Hara dusta banget. Umpama lah. Ini nang ulun kisahakan di daerah kita ya. Umpama, ulun handak membuka rahasia si Pulan. Rahasia Pulan. Kita buka yuk rahasia si Pulan. Kita tarik rohnya. Mati orang, roh ditarik. Tapi kisahnya narik roh nih, nih. Dah, nih bibinian gak orangnya? Ya, bibinian. Lalu ditariknya masuk situ. Kesurupan nih. Kesurupan. Dipandiri ai. Pandiri ai. Napa nang kita pandiri? Napa kita handak pandirinya disahutinya terus, handak membuka rahasia apapun dibukanya. Permasalahannya bujurlah. Nang datang tadi si Pulan, orangnya masih hidup. Ya, masih hidup. Bujurlah nang dibukanya, nang datang ini rohnya si A tu bujur. Mati orang pian ditarik roh itu mati. Lah, ini dustai orang. Tu kan mun dihipnotis tu kan lain. Kalau dihipnotis tu kan dihilangakan kesadarannya, lalu dibuka rahasianya. Ada ini kada. Orang, orang, bukan diri nang dihipnotis ini, orang. Roh orang tadi dimasukakan ke sini, dipandiri supaya mau membuka rahasia dustainya, ngeramput. Ngeramput tu. Aneh kada? Aneh kalo. Nang aneh lagi, ni ulun betamuan. Ati ulun betamuan tu nyata ngeramput. Nyata ngeramput. Orang dirasuki oleh Rasulullah. Subhanallah. Ngeri lun dangar. Ni orang kisahnya Rasulullah merasuki. Ni iya, ni pian hati-hati ni, hati-hati ni, ni. Hati-hati. Lalu si orang nini betakun, kisahnya, "Ya Rasulullah, si Pulan ini bedua laki bini ini baguslah. Tapi bininya kadada, lakiannya haja nini neh, lakiannya haja." Lalu dijawab, kisahnya nang Rasulullah rasuki itu, "Bini ikam tu kada baik, ceraiakan haja." Kaitu tah. Nah, ulun tahu orangnya datang ke rumah, ulun ni nang kaya apa. Napa garang masalahnya? Ujar Rasulullah, bini ulun kada bagus, disuruh cerai. Kaya apa kisahnya? Ikam tu bamimpi Rasulullah kah napakah? Iya nang dikisahakan tadi berasuk. Ini bahaya, ya. Bahaya. Ikam percayalah. Ulun datang ni karena ragu-ragu. Kada, ikam percaya haja, yakin percaya kah kada kah? Kenapa? Ini supaya ikam yakin, kada perlu telaahan ilmu nang harat-harat. Lamun bujur tu Rasulullah kada mau menyuruh nini nih, menyuruh berbuat nang kada baik nih, satu. Nang kedua, Rasulullah itu orang nang sangat suci. Subhanallah, maha suci, kada akan masuk merasuki diri seseorang, kada akan. Lah, ini ada, ini banyak, ini banyak. Nang ada salah satu, nah, iya, nang ni pian ni sampai tumbur nih. Iya, nang kisahnya tanazul roh. Itu nang sampat tumbur di Jakarta tuh. Kisahnya tanazul roh, roh si Pulan masuk si anu, roh si Pulan datang lawan si anu. Bah, kada kaya itu. Ini ajaran aneh. Ajaran aneh. Nah, kalu, maksud ulun ni kalu, lalu nang kisah nini nih, pian bila ada orang berasuk, kisah dimasuki oleh Rasulullah 100 persen dusta. 100 persen dusta. Lamun dirasuki oleh Datu Kelambayan, tergantung. Diteliti dulu. Ibarat parang lawan kumpang. Ibarat bujur nih, cucuklah parang ini masuk ke kumpang sini. Itu aja dulu, cucuklah. Ini jakanya orang wali, tapi nang dimasuki ini orangnya sumbahyang balanggambingan, pendustaan, penguyaan. Kira-kira kumpang ni masuklah ka parang ni masuklah ke kumpang itu? Kada mau. Lah, kalau inya bujur jua, ni bujur nih, parangnya bujur, kumpangnya bujur, suci, masuk, ya sudah, pina musti ja, "Assalamualaikum," ja. Biasanya kan mau digaya-gaya gitu dah gayanya. "Waalaikumsalam." Kisah datu nih, kisah datu dulu. Lalu pian, kenapa dalam penjelasan tadi ada menjelasakan masalah haid? Nah, jangan dipercaya. Jangan dipercaya. Sekalipun ini kisah dirasuki Datu Kalampayan, tapi dalam penjelasannya memadahakan bahwa masa haid itu bisa aja 20 hari. Oh, kada bisa. Kada bisa. Lah, hati-hati. Karena nang banyak terpengaruh dengan hal-hal nang berasuk ini bibinian. Termasuk lalakian ketuju ai jua, cuma nang banyak tu bibinian. Nya macam-macam kena nang ditakuninya tu. Itu. Habis kemudian dan meninggalkan darahnya itu atas darah rusak, terutama daripada menyalahi berkekalan adat yang sabit dengan perkara mereka itu. Pokoknya bila inya labis pada ti 15 hari, itu darah buruk tu, darah rusak, darah penyakit itu aja nang batatarusan kah, nang kada kah. Bila labih pada 15 hari, itu darah kotor atau istihadah, bisa darah penyakit dan nang lain-lain, bukan darah haid. Titik. Bermula haram sebab haid dan nifas. Barang yang haram sebab jinabat daripada sembahyang, tawaf, sujud tilawah, dan sujud syukur, dan khutbah Jumat, dan menyentuh mushaf, dan berhenti di dalam masjid, dan membaca Quran, dan membaca Quran, dan dengan kasad zikir. Sudah maulangi nang beberapa kali. Haram bagi perempuan nang haid atau bagi perempuan yang nifas sesuatu nang diharamkan bagi orang yang junub, yaitu di antaranya satu, sembahyang. Sembahyang apapun hukumnya haram. Sembahyang apapun hukumnya haram. Ada nang membolehakan, boleh haja bini-bini haid sembahyang, sembahyang nang kaya apa garang, tapi lain sembahyang nang batakbir nitu pang. Ada garang sembahyang nang lain pada batakbir tu. Di dalam fikih, nang ngaran sembahyang itu muftatahatun aqwalun wa af'alun. Ingat, nang ngaran sembahyang menurut syariat, menurut fikih, ialah aqwalun wa af'alun. Beberapa bacaan, beberapa perbuatan. Muftatahatun bitakbir, yang diawali dengan takbir, mukhtatamatun bitaslim, dan ditutup dengan salam. Artinya, sembahyang tu awalnya takbir, akhirnya salam. Bila kada kaya itu, itu bukan sembahyang menurut syariat. Kada jar ni lain sembahyang anu jar, ni ngarannya sembahyang daim. Suah pian dangar sembahyang daim lah? Salatud daim ngarannya jar, sembahyang daim ngarannya. Ada pulang lih sembahyang daim. Kadada dalam fikih sembahyang daim tu, kadada. Lamun sembahyang tulak bala ada. Sembahyang untuk mudah bayar hutang itu ada. Sembahyang untuk menghilangkan kesedihan itu ada, dan sebagainya. Ini disambatnya salatud daim, sembahyang daim. Batakbirlah kada jar. Basalamlah kada. Baudulah, kada, lain sumbahyang itu. Lain sumbahyang. Imbah pang itu hanya istilah. Sekali lagi lah supaya pian ngerti, itu hanya istilah bahasa yang di dalam Quran itu ada yang disebut ayat wahum ala salatihim daimun. Itu ayat Qurannya. Wahum ala salatihim daimun. Mereka terus-menerus sembahyang. Apa yang dimaksud ayat ini, mereka terus-menerus sembahyang, ini bukan sembahyang menurut syariat. Tetapi ini adalah sembahyang dengan makna zikrullah. Paham pian lah? Sembahyang itu menurut bahasa doa. Lalu ada orang betakun, "Guru, bujurlah sembahyang itu isinya doa?" Benar. Benar. Sembahyang itu ialah zikir? Iya. Kenapa? Allah berfirman, "Aqimus shalah li zikri." Dirikanlah sembahyang untuk mengingatku, untuk berzikir. Karena apa? Dalam sembahyang adalah mengingat Allah. Bujurlah sembahyang itu doa? Iya. Mulai Allahu Akbar, wajjahtu wajhiya lillazi, ngarannya doa iftitah. Doa. Nah, maka sembahyang itu zikir, bisa disebut zikir. Tapi zikir itu bukan sembahyang menurut syariat. Lah, nah, lalu aku jar sembahyang daim, kada perlu lagi sembahyang nang ada-ada ini. Sembahyang daim itu adalah mengingat Allah, itu aja. Itu lain sembahyang nang dimaksud menurut syariat. Itu makna lain. Ingat, makna lain daripada makna sembahyang. Kadang sembahyang itu dimaknai zikir. Hendaklah, dan maknanya mereka terus-menerus ingat lawan Allah. Mereka terus-menerus ingat lawan Allah, la yafturuna anhu. Kada pernah kosong daripada mengingat Allah. Itulah yang disebut dengan zikir daim atau sembahyang daim, tapi bukan berarti sembahyang menurut syariat. Lamun nang kaya ini silahkan sembahyang dengan maknanya zikir, zikir terus-menerus lawan Allah. Orang haid nang dilarang sembahyang, bukan zikir. Lah, silahkan aja. Orang haid berzikir, bertahlil, bolehlah, silahkan. Karena itu zikir. Orang haid malah sekalipun haid jangan kosong daripada zikir. Lah, tinggal zikirnya, mau zikir lidah, silahkan. Mau zikir lawan hati, silahkan. Mau zikir lawan napas, silahkan. Sudah kalau kita belajar tuh, zikir lawan muntung sudah kita belajar. Zikir lawan hati sudah. Zikir lawan napas sudah. Kan? Apalagi ngarannya zikir syariat, zikir tarekat, zikir hakikat. Paling zikir ma'rifat aja lagi nang belum ulun buka. Udah. Sekalipun kita haid, silahkan berzikir. Muntung kita tetap berzikir, la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. Kada jadi masalah. Sekalipun kita haid, hati kita tetap berzikir sambil bejualan kah, sambil bewarung kah, sambil bekius kah, sambil behuma kah, sambil apa kah, tetap hati zikir lawan Allah yang disebut dengan zikir qalbu, zikir hati atau zikir sir. Allah, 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 Allah. Sudah. Sekalipun haid, silahkan tetap dalam zikir. Zikirnya makai zikir napas. Tarik hu, keluar Allah. Tarik Allah, keluar hu. Tasarah ja napa nang bisa. Itu aja. Bila bisanya tarik Allah, hu. Bila tarik hu, Allah. Kada jadi masalah. Bila orang betakun, napa penjelasannya? Aku hanya sekadar zikir. Bukan memasukakan ke dalam diri, bukan mencari pemahaman nang jauh daripada makna itu. Ayo, silahkan. Untuk makai zikirnya ja. Kalau nang bagusnya, zikirnya Allahu. Kenapa? Sebagian kaya itu. Tarik Allah, Allah. Napa artinya? Ujar orang sufi, di saat itu kamu harus lebur hanya yang ada Allah. Itu. Keluar hu, hu itu rahasia. Rahasia nang keluar di dalam alam ini kada boleh dibuka, karena nang ada ini adalah hu tu dia, dia adalah rahasia Allah. Itu lebih aman. Apabila tarik hu, hu tu dia. Dia siapa? Dia Allah yang merupakan rahasia dalam diri kita. Karena manusia itu adalah rahasia Allah. Keluar Allah, namun keluar Allah ni tazahir am. Berarti ni Allah, ni Allah, ni Allah, oh, salah. Nah, ngalih kalo? Ngalih. Nah, kita kada usah mandir nitu. Kita mandir zikirnya ja. Mandir zikirnya, yang penting zikir tarik hu, hu, Allah. Itu beiringan lawan zikir hati. Hu, Allah. Hu, Allah. Allahu, Allahu. Orang haid harus zikir. Jangan kosong. Karena Allah menyuruh berzikir itu tidak ada pantangan, disuruh Allah Ta'ala itu berzikirlah banyak-banyak, tidak berhenti sekalipun haid. Yang disebut orang yang beriman itu adalah allazina yazkurunallaha, mereka yang terus-menerus mengingat Allah, qiyaman wa qu'udan, berdiri, beduduk, wa ala junubihim, berabah. Itu tuh habis kalau kita berdiri, beduduk, berabah dan sebagainya, wa ala kulli halin, semua keadaan ingatlah lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekalipun dalam keadaan haid, kada papa. Dan itu masih perintah Allah. Lah, nah, ini supaya kita terus zikir. Mun melatih kita zikir napas, mudah-mudahan sampai ke mati zikir. Karena kita sudah terlapas, terlatih zikir. Tapi insya Allah, kata Rasulullah, mautul mar'i ala ma asya alaih. Kematian seseorang itu bergantung kebiasaan hidupnya. Kalau kebiasaan hidup kita zikir kepada Allah, maka insya Allah tanpa dizikirkan pun kita ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Yang kedua, haram bagi orang yang junub sekaligus haram bagi orang yang haid dan nifas tawaf. Tawaf. Nah, baik tawaf fardu ataupun tawaf sunat. Kita kada tegawi ini, ini orang di Makkah aja. Kalau ai tulak beumrah, pas haid, aku handak tawaf, kada boleh. Bila inya haid rahatan tawaf, berhenti, keluar dari masjid. Nya ada orang nang ngaran bini-bini pang leh, inya mau tamu diundang kapan datang kada tahu inya. Hara rahatan tiga putaran, tiga putaran keluar tamu dah. Nah, iya nang kita bapikir kalo tuh, bila handak tulak umrah, handak tulak haji, lalu bapikir aja tuh mencari obat nyaman bangat wahini. Coba urang bahari. Anu, urang bahari. Urang bahari tawarnya lain. Urang bahari kadada ubatnya, wahini nyaman ubat untuk menahan haid ada. Jadi kada haid. Coba urang bahari. Ya kalo urang bahari nang tahun 60-an, tahun 70-an tuh. Kan mulai tahun 70-an itu tuh ke bawah tuh. Mana ada KB, belum ada. Belum ada KB. Kaya apa jar? Macam-macam ai cara. Ada nang minta banyu, ada buahnya, ada ini. Pokoknya macam-macam lah. Supaya napa? Supaya selama di Mekah kada keluar darah. Tapi kemunnya haid jua, ya sudah ai, kada boleh tawaf. Rahatan tawaf berhenti, keluar dari masjid. Sujud tilawah. Demikian juga haram orang haid, orang nipas, orang junub sujud tilawah. Napa sujud tilawah tu? Sujud membaca surah Sajadah. Seorang baca leh? Kada. Kada. Ni umpama, ni umpama aja. Umpama kawan baca surah Sajadah, lalu sujud, umpat sujud jua, kada boleh rahatan haid. Walaupun suci aja kada boleh. Kenapa sujud tilawah kada boleh? Karena sujud itu sama hukumnya sembahyang. Gitu. Dan sujud syukur. Nda boleh jua. Kagembiraan leh, kesenangan nih orang-orang haid nih. Rahatan haid, ara umpama nih keluar hari ini dilapas di penjara, sujud syukur di luar penjara kada boleh. Banyak binian penjara lih, banyak ai. Kadanya lakian aja pang di lembaga di penjara nitu. Binian canggih wahini, binian canggih pian sabu-sabu. An sabu-sabu. Nang bajual bini-bini jua wahini banyak kan, di mana-mana kayaknya mangasak. Dapat urang aja. Ada jua. An rupanya neleh, rupanya kehimungan keluar dari penjara. Lalu sujud tilawah, sujud syukur kada boleh, haram. Atau kita nang di rumah jua nah, bibinian kahimungan dapat nikmat Allah. Nya kan sujud syukur itu karena dapat nikmat Allah. Bolehlah aku sujud syukur setiap hari karena nikmat sujud syukur atas iman dan Islam, boleh. Boleh. Kenapa? Karena kita tiap hari dapat nikmat Allah. Dan selama ini dapat nikmat Allah nang besar itu adalah nikmat Islam dan nikmat iman. Lalu sujud syukur atas nikmat Islam, atas nikmat iman itu sujud syukur bolehlah, silahkan. Tapi jangan rahatan haid. Sujud syukur, alhamdulillah hari ini dapat nampak rezeki tiba-tiba. Napa rezeki tiba-tiba kada tahu ai. Jaka nang di TV itu bedah rumah kah, nang apakah nang orang rezeki mendadak tu leh. Apakah kada tahu ai dapat rezeki mendadak. Kahihimungan, himungan, lalu sujud syukur, padahal dalam keadaan haid, mana kada baudu, mana haid, sujud syukur haram. Haram. Anu khutbah Jumat, haram jua. Mau lih. Urang junub, urang junub haram khutbah Jumat. Lamun bibinian kadanya ada pang mahutbah Jumat, kadada. Asa kada suah dangar bini-bini mahutbah Jumat. Dan menyentuh mushaf. Nah, ini nyentuh mushaf nih. Kada boleh. Orang haid. Napa mushaf? Mushaf itu kertas kah? Kain kah? Papan kah? Daun kah? Ditulisi ayat Quran tu mushaf. Ini selambar nah. Tulisi surah Al-Ikhlas, mushaf ini. Bila haid haram. Ini daun, daun selambar ditulisi ayat Quran, mushaf nitu tuh haram. Ini papan, ini masuknya di masjid tuh papan tuh. Lah, di masjid kah, di tihang kah, betulisan ayat Quran, itu mushaf ngarannya. Rahatan haid atau dalam keadaan haid, haram hukumnya menyentuh mushaf. Termasuk apa wahini tu lah, sulaman. Sulaman apa, bordir kah? Atau sulaman kain kah? Disulam, dijahit, sulaman apa? Sulaman surah Al-Ikhlas. Bolehlah rahatan haid menjapai sulaman nang itu tuh haram. Kenapa? Itu mushaf. Haram menyentuh mushaf. Nah, lalu apalagi sebijian Quran. Ini sudah panjang lebar dijelaskan dalam pelajaran nang lewat. Berikut. Dan berhenti di dalam masjid. Jadi berhenti itu begana, kehujanan kah? Orang acara kah? Maulidan kah? Aku jar ke masjid tadi begana, orang maulid, oh, kada boleh orang haid. Eh, ujar guru boleh aja asal jangan titik. Itu lewat, itu umpat lalu, ada ini begana. Kalau umpat lalu haja, selama kada titik, silahkan aja umpat lalu. Arti umpat lalu itu masuk dalam pintu A, keluar dari pintu B, itu silahkan mun umpat lalu haja dan aman. Lamun ini mahadiri orang pembacaan, mahadiri orang ceramah, mahadiri orang maulid, mahadiri handilan di masjid dalam keadaan haid, haram. Haram berhenti di dalam masjid dan membaca Quran dengan kasat Quran. Haram membaca Quran dengan kasat Quran. Tapi kalau kada kasat membaca Quran, boleh ja kasat zikir. Umpama orang sekolahan, tes, disuruh membaca surah, padahal dalam keadaan haid. Tapi kada kawa ni rahatan ulangan. Baca aja ayat Qurannya itu, tapi niat di hati sahajaku zikrullah, membaca zikir, berzikir kepada Allah. Jangan niatan membaca Quran, boleh. Boleh. Dan haram pula lebih daripada yang tersebut itu lima perkara. Tambahan lagi, lain pada nang di atas, haram bagi orang haid lalu di dalam masjid. Nah, iyalah. Lewat kalau? Lewat. Haram, tapi ada kaitannya. Jika takut ia akan titik darahnya. Karena memeliharakan masjid daripada kena najis, dan jika tiada takut ia akan dia, maka tiadalah haram, hanya makruh jua. Mun lamun kada titik, aman aja pakai soptik, liwat ha. Napang jar aku masuk ke masjid tadi melihat mengapung orang kebakaran, liwat masjid bukah, masuk pintu sini, keluar pintu sana, boleh, kada jadi masalah. Selama aman. Kada haram tapi hukumnya makruh. Dan seperti yang haid, tiap-tiap orang yang ada badannya atau pada na'alnya. Na'alnya tu sandal. Yang ditanggungkan najasah yang basah. maka haram atasnya lalu di dalam masjid, tetapi jika tiada takut akan dia, maka tiada haram ia dan tiada makruh. Nah, sama aja awak benajis. Lewat masjid bolehlah aku jar nah bedarahan ini nah. Bedarahan awak, darah tu hukumnya najis lah. Najis. Ngatakan, darah itu hukumnya najis, diminum haram. Baik darahnya sendiri ataupun darah binatang. Hati-hatilah minum ubat. Sekarang ini hati-hati ubat, karena banyak nang diulah dari darah ular. Lah, apalagi produk-produk dari luar, pian jangan asal konsumsi, jangan asal minum, apa, carii dulu napa asal bahan ini nih, bahannya. Lamun bahannya najis, haram pian. Bahannya darah ular jar ini haram. Jangan darah ular, darah kita nih darah nah. Pian gusi bedarah, ditaguk darahnya haram. Haram. Darah kita tuh. Lalu darah ini banyak keluaran. Mau darahnya sendiri ataupun darah binatang nang lainnya lewat masjid, titik ke masjid haram. Haram. Kenapa? Karena menajisi masjid. Apapun najisnya. Anak bakamih, makanya jangan dibawa ke masjid, anak bakamih. Betitikan pulang membawa, uma-uma ai. Ane nenek haram pian, menajisi masjid tu haram. Makanya dalam hukum fikih, orang silahakan haja aruh di dalam masjid. Ini bulan Maulid kalau nih. Bolehlah kita jar aruh di masjid. Ada nang kena nyambat di masjid jua pang jar, katupat bala jua ulun asa kada suah ulun melihat katupat bala ini. Diubah-ubah istilahnya, kada ada katupat bala, lapat bala, katupat bala, kada ada. Kada ini katupat tulak bala ni jar, kada ada. Kada katupat tulak bala, kada ada. Nang ada itu, ayuha maulah katupat, disadakahakan, sadakah itulah nang menolak bala. Itu terserah ai katupat kah, lapat kah, apakah. Bila nang kita sadakahakan itu menolak bala, sesuai apa yang dikatakan Nabi, "As-sadaqatu tudfi'ul bala." Sadakah itu menolak bala. Jangan kita baaruhan di masjid bakatupat bala. Katupat tulak bala kada ada, katupat tulak bala tu kada ada. Lah, kada ada. Jangan disambat katupat tulak bala, jangan. Baaruhan haja, ni basadakah. Ayuha, katupatnya disadakahakan, sadakah itulah nang menolak bala. Lapat ini disadakahakan, sadakah itu nang menolak bala. Jangan disambat lapat tulak bala. Bila-bila lapat kawa nulak bala, ada. Sedekah sama kalau nang lewat kita sudah belajar atau bila orang mati besurabi. Surabi putih kah, surabi hijau, benapa-napa surabi. Kada boleh jar, kada ada jua dalam fikih dan kada boleh. Takuni nang orang maulah tuh. Hagan napa besurabi orang kematian? Hagan payungnya jar di akhirat. Pabila-bila bepayung di akhirat? Produk napa? Umbrella. Lah, jangan salah paham. Mbah kada boleh lih besurabi pengantinan. Kada, kada ada melarang, cuma dibujurakan pengertiannya aja. Pengertiannya kayak ini nah, hadis Nabi, "Al-mar'u fi yaumal qiyamati fi zilli sadaqatihi." Itu hadisnya, kata Nabi, seseorang di akhirat akan dapat naungan, kada mun payung. Kahalusan surabi jadi payung. Seseorang akan mendapat naungan, kada kepanasan, dapat naungannya napa? Fi zilli sadaqatihi, naungan sadakah. Artinya, bila basurabi, niatakan, nang memberi surabi nih, niatakan bersedekah lawan orang, sedekahnya itu untuk mayit. Maka itu jadi naungan. Hah? Dan itu kada tergantung surabi. Nang apa haja. Kada boleh jar kada surabi. Kada, nang apa haja tasarah haja, handak hula-hula kah. Nyaman lagi. Istilahnya, maksudnya jangan, maksud ulun jangan ditentuakan surabi hijau, surabi putih. Kada, terserah haja. Intinya adalah sadakah. Paham pian lah? Niatakan sadakah, lalu sadakah itulah nang menjadi naungan di akhirat. Tuh. Nah, lalu napa tadi? Takasana. Atau masuk sandal, bawa sandal di masjid, sandalnya najis, titik, haram jua. Pokoknya apapun bila mengotori masjid, manajisi masjid, haram. Aruhan di masjid, lalu bahamburan, kacauan tabalik, mamburujak tabalik, uma baculumut masjid, haram. Kenapa? Karena mengotori masjid. Dan ini jualah yang dipatwakan sebahagian ulama bahwa beruku di dalam masjid hukumnya haram. Kenapa? Karena mengotori masjid. Apanya yang dikotori? Ruangan masjid terkotori oleh asap ruku. Dan malaikat merasa terganggu dengan bau asap ruku itu. Itu fatwa sebagian ulama. Maka janganlah beruku di dalam masjid. Mun handak beruku di luar haja, apalagi jangan maumpati imam beruku. Mau kaya maumpati imam beruku, ininya sah pang sembahyang. Ada-ada aja orang kita ni. Ada aja nang baucap kaya itu, kita ni jar jangan belajar lawan guru tasawuf, mun guru tasawufnya tu masih sembahyang ha, jangan belajar. Dimapa orang belajar lawan orang sembahyang? Ada-ada aja mahalabionya, jangan belajar tasawuf lawan guru tasawuf, lamun guru tasawufnya tu masih sembahyang ha, jangan handak belajar-lajar. Salah nih jar. Siapa madahkan salah? Gurunya masih sembahyang ha, jangan umpat belajar pian. Guru sembahyang pabila bilang mau maajarnya. Bacucuk. Ketujunya mahalabio. Dah. Kemudian mana lagi? Sandal. Munnya, nah, membawa sandal banajis haram. Maka haram atasnya lalu di dalam masjid, Tetapi jika tiada takut akan dia, maka tiada haram ia dengan tiada makruh. Lamun babungkus, apalagi kada titik, kada apa jua. Apalagi ini kita ke Mekah tu kan penting. Ulun selalu menyaranakan bila orang ke Makkah kah, ke Madinah kah, jangan besandal, basualau haja. Basualau haja supaya napa, nyaman dibinting masuk ke dalam. Kada najis lah. Nah, itu haja permasalahannya. Pian itihi haja dulu kira-kira aspalnya itu, apalagi mun yang hotelnya Hotel Hilton di Makkah, hotelnya Hotel Grand Zamzam, najis lah kira-kira turun di situ, kadada najis. Lamun sandal kita telah najis, lalu kita bawa sembahyang, kada sah karena kita membawa najis. Tapi kita yakin aja aspalnya apanya asa kada benajis sakoleh, asa kada benajis. Asal itu hagan turun aja, jangan apa. Jadi bawa capal ini ke masjid. Munnya najis pang, bolehlah, boleh, asal jangan mengotori masjid. Tetapi kalau dibawa sembahyang, haram. Kalau dibawa tawaf, najis, kada boleh. Mun kaya itu pang, jar, lamun kada dibawa tawaf, ni sandal ni najis, dah tahu pada najis ini. Cuma handak di parkiran ngalih, berapa kali hilang sudah di parkiran. Bawa ja sangu plastik dibawa, dibawa. Kena bila sembahyang andak, jangan dibawa di tas, andak di higa, itu kada apa-apa. Kada ngotori masjid, kada apa-apa. Kena keluar binting, nyamannya satu kada mencari ke parkiran, nang kedua jalan manakah keluar. Kawa kalo? Lamun kita masuk di King Abdul Aziz, maandak parkiran sandal di situ, berarti pian keluar jalan situ jua tuh. Nah, baik dibawa. Mau ja sandal nih kada najis jua, bawa, bila kada najis gantung kah, mun takutan banar, gantung buat ke tas. Tasnya tas gantung jua, sembahyang handak keluar jalan mana kah nyaman kada? Nyaman. Nah, gitu. Ulun nang tapakalah pian, rupanya tasalah saka ulun tu. Ulun nukar capal sualau Barcelona tulisan, ulun bagus nah di Barabai kadada Barcelona nih. Barabai sualau aja, ya ada Barcelona lah mati bawa bulik kan ini kena nih. Bawa bulik hara hilang kalinya. Sekali diparkir hilang sekalinya, tiwas diparkir. Hilang. Nah, kada jadi ulun bawa Barcelona bulik. Habis. Kemudian, inilah perbedaan antaranya dan antara perempuan yang haid. Dan yang kedua, mandi atau tayamum karena mengangkatkan hadas, ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Nggak situ aja dulu. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Nang mana semalam datang saruan, pertama ulun ucapakan terima kasih karena nulaki saruan. Nang kedua, kalau ada tersalah dalam pelayanan, dalam hal apapun, ada nang tersalah, minta maaf, minta ridha, minta halal. Silahkan ada pertanyaan. Sebelah kanan, adakah nang ditakunakan? boleh pakai kertas kah? Adakah di muka sebelah kanan? Ada. Doakan ulun mudahan sehat, panjang umur. Ini beberapa orang banyak-banyak nih mendorong supaya ada pengajian malam lagi. Julun mudahan lihat imbah Mulud ai. Hanya kita pengajian malam nang malam rajin dah lah. Cuma catatan kena ibarat ulun coba malam apa. Dulu kan kita malam Kamis kalo lah, kitabnya Sairus Salikin. Nah, akan datang kada tahu ulun lah malam apa. Ulun coba lihat. Cuman dengan catatan jam 1, jam setengah 10 sudah selesai. Sekiranya ulun jam 10 harus guring. Nah, mungkin jakanya bibinian atau apa, kita habis maghrib sembahyang, kita sembahyangan taubat, sembahyang hadiah, sembahyang apa, imbah isya belajaran jam setengah 10, kelawasan, rasa kelawasan kada usah. Pokoknya bahasa kita setengah 9 mulai, setengah 10 selesai. Nah, mudahan insya Allah imbah Mulud mudahan kawa kitabnya nang apa, mungkin kitab hanyar aja pulang. Maawal aja mencari kitab nang rasa pas tah. Silahkan dulu ada pertanyaan. Nggih, silahkan. Nggih. Nggih. Pertanyaannya, seorang orang tuha mati meninggal anak, baik satu orang atau 55 orang, apabila anak ini kada tahu lima macam, maka nang bersangkutan kada masuk surga. Begitu. Nang jelas kaya ini aja secara umum. Secara umum. Banyak orang tuha masuk neraka gara-gara anak. Kaytu aja, itu ada hadisnya. Banyak orang tuha masuk neraka gara-gara anak. Termasuk seorang suami masuk neraka gara-gara bini. Kenapa? Satu, karena orang tua kada melakukan kewajiban kepada anaknya. Yang mana kewajiban terhadap anak itu adalah mendidik. Nah, sudahlah mendidik lawan anak. Sudah ai aku jar kada mendidik secara langsung, tapi kusukulahakan, berarti iya, anak sudah dididik. Imannya, Islamnya, kemudian ihsannya sudah dididik. Sudah dididik. Kemudian nang lain-lain aku sudah kudidik. Berikut anak itu tasalah, apabila orang tuha kada melakukan kewajiban lawan anak, mendidik kada, membimbing kada, menagur kada, sejadi-jadinya. Sejadi-jadinya, maka ini walaupun ini orang baibadah, walaupun ini orang alim, ketika dia handak masuk surga, maka anaknya ini protes. Anaknya ini nang protes. Pada akhirnya si orang tuhanya ini dimasukakan ke neraka. Kenapa? Karena kada melaksanakan tanggung jawab mendidik dan mentarbiyah akhlaknya. Ada orang masuk neraka gara-gara bini. Gara-gara bini masuk neraka. Kenapa? Ya karena lakinya kada mendidik bininya. Seorang suami wajib mendidik bininya masalah Islam, masalah iman, masalah ihsan. Tapi lakinya kada tahu menahu. Nang tahu lakinya becari, bari makani, kemudian umpat jua ngaji, tapi mendidik kada. Lalu si bini ini rusak, hatinya rusak, apanya rusak. Ketika handak masuk surga nang laki, maka ini ditangguhakan. Kenapa bini protes? Handak masuk neraka kada bisa. Ulun kada belajar ini, si laki ulun kada melajari. Maka lakinya lah nang ditangguhakan. Ini ada hadisnya, ada penjelasannya. Oleh karena demikian, kalau oleh Habib Abdullah Al-Haddad, Habib Abdullah Al-Haddad, tapi ini bagi laki-laki. Makanya ujar Rasulullah, "Akrimun nisa fa innahu la tukrimun nisa illal muttaqi. Khairukum khairukum li ahlihi." Laki-laki nang paling baik itu adalah laki-laki nang sangat baik terhadap anak istrinya. Nang kaya apa laki-laki nang baik terhadap anak istrinya? Yaitu seorang laki-laki nang mendidik, menyayangi, membimbing, dan seterusnya. Jikalau, karena ketika bini belaki, anak lawan kuitan ada dua hal. Ada kewajiban lawan laki, ada kewajiban lawan Tuhan. Anak kaya itu jua. Ada kewajiban terhadap orang tuha, ada kewajiban kepada Tuhan. Ini kita sebagai orang tuha. Ulun mudah-mudahan ini manfaat nih, pas momennya nih. Napa? Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, apabila bini salah lawan kita, tapi kesalahannya itu hubungannya adalah kewajibannya kepada kita, kada usah gin disariki. Kada usah. Maapiakan haja, didik inya. Maapiakan haja. Anggap mohon maaf, bini-bini, tapi pian jangan dilakuakan lah. Jangan dilakuakan. Bini-bini karena kelakuan laki jua, rancak bararanaian maambil duit laki. Batatapas duit laki ada, masuk kantung. Laki kada tahu kada, dasar kada tahu. Alhamdulillah, lima lambar nang habang jar. Dah, maambil lah, ambil. Duit laki lah, duit laki. Haram lah, haram. Haram. Karena duit laki. Apabila suami tahu, laki tahu, bini kah, anak kah, mencuntani duit kita. Napa yu? Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, ikhlasakan, halalakan. Kaya apa caranya? Ya Allah, seluruh duit nang diambil biniku dan anakku, ulun ikhlas, ulun halalakan. Tapi jangan bepadah. Kena kat mahir inya. Ini sebagai suami ja. Jangan padah. Itu laki nang bagus. Kenapa? Satu, kalau kita kada memaafkan, kalau kita kada menghalalkan, satu, hati kita kada nyaman. Hati kita kada nyaman. Nang kedua, di akhirat inya bermasalah. Paham pian? Inya bermasalah. Gara-gara kita. Gara-gara laki kada maikhlasakan. Maka kata Habib Abdullah, kalau kita ikhlasakan, kalau kita ridhoakan, inya nyaman, ya kada, inya nyaman, hati kita nyaman, kemudian apa nang diambil bini, nang diambil anak kita bararanaian, ada balasannya di akhirat. Nih, nang semalam nang anak yang bini mana, lantaran kita mahalalakan. Aneh, kalau kita kada mahalalakan, kita dapat pahala sadakah dari diambilnya, bini anak maka am sakit. Lah, ini penting. Ini penting. Pian bisi anak, anak tasalah apa, ridhoakan ja. Ridhoakan aja, nang kaya apa aja, ridhoakan aja. Harta kah, ridhoakan. Bila kada diridhoakan, kita kada nyaman, kita kada nyaman, inya pun bajangan kada nyaman. Hanya kalau lamun kita ikhlasakan, kita halalakan, kita ridhoakan, kita nyaman, anak nyaman, di akhirat itu ada aja gina ganjarannya. Maka, ulun lajari. Ulun lajari. Nang baisi anak, bini-bini anak, munnya lakinya kada ada sini, anak aja. Pian lawan anak kena habis sembahyang isya ka apakah, bapandir hati lawan Allah. Bapandir ja hati lawan Allah. Ya Allah, semua anak-anakku ulun ridho, ulun ridhoi. Nang manakah anakku nang ulun ridhoi. Ya Allah, dengan keridhaan ulun ni nah. Ada dulu. Ulun susun ke bahasa. Ya Allah, ulun ridha dengan semua anak-anak ulun. Ulun ridha. Maka, dengan keridhaan ulun, dengan kasih sayangmu, dengan berkat Rasulullah, itu tambahi, ridhoilah ya Allah anak-anak ulun dunia dan akhirat. Habis. Ridhoinya dunia akhirat, tambahi doa nang lain. Berkahi dan rahmati dan berkahilah hidup mereka. Nah, tambahi ha lagi. Insya Allah pian nang nakal-nakal tu kada usah diapainya am, bagus ja kena. Lamun nang kaya ini, kita didik, kita maapi, kita ikhlasi, kita mati, kada jadi masalah. Kada jadi masalah. Justru ulun bingung, nang lima ini nang apa? Jadi ulun sendiri kada kawa menjawab, lima itu apa. Cuma ulun menjawab nang kaya itu aja. Ada aja. Dan itu nang ada keterangan daripada hadis Rasulullah, nang lima itu ulun kada tahu. Tapi nang jelas, nang jelas, seorang ibu meninggal dunia, hatinya ridho, hatinya ikhlas dengan semua anak-anaknya, maka dengan keridhoannya itu, anak-anaknya hidup akan nyaman. Lah, bahasa nyaman pian, mohon maaf nah, jangan membikin susah anak kita. Makanya ulun rajin, mohon maaf, di rumah hati-hati baucap lawan anak, hati-hati begeritik hati lawan anak. Kenapa? Sakit nyamannya ada di muntung kita, ada di hati kita. Ingatakan, sakit nyaman hidup anak kita dunia akhirat ada di muntung kita, ada di hati kita. Apabila muntung kita ini baik haja, hati kita ini baik haja, ikhlas haja, ridha haja, nang kaya apapun kelakuannya haja, nang kaya apakah. Hati-hati muntung, hati-hati apa, karena nang sakit tu kita jua lawan inya. Insya Allah pian aja buktiakan ja pian, anak kita atau apa, kada akan susah, kada akan susah. Adapun harta warisan apa-apa, Mun bagi ulun, mohon maaf, sesuai lawan Rasulullah, jangan meninggalakan harta lawan anak, tapi tinggalkanlah ilmu lawan anak, karena ilmu itu lebih berharga daripada harta. Ketika inya bailmu, harta kada akan ngalih jua dicari. Nang kedua, mohon maaf, pada aja pian anak pian terlambat, kita anak-anak kita. Sebenarnya kita ini kada usah takutan akan nasib hidup anak kita. Kenapa? Kemuliaan anak, kemuliaan datu, kemuliaan orang tua itu akan turun ke anak. Lihat aja. Kesugihan orang tua itu akan turun ke anak cucu. Itu dalil dalam Quran dan fakta kehidupan. Di dalam Quran ada orang sugih, anak-anak sugih, dijawab oleh Allah Ta'ala, "Wa kana abuhuma shaliha." Kenapa anak ni sugih? Karena pedatuannya orang solih lalu sugih, turun. Jangan jadi orang sugih aja, itu maksud ulun. Kalau kita sugih aja, paling mati kita tahambur harta. Ini sudah ulun buktiakan, habis kena terbagi. Tapi kalau kita ninggali ilmu, kita sugih tinggali ilmu, ilmunya terus bermanfaat lawan inya, harta ini sampai ke cucu, sampai apa, kada habis. Wa kana abuhuma shaliha. Artinya, salehkan diri kita, salehakan diri kita, insya Allah anak cucu kita kada akan susah hidup, bisa dah. Itu aja lah. Silahkan, ada lagi. Dah. Mbak? Mbak? Ini orang umrah atau haji, tulak menyurangan. Anggap kaitu menyurangan, cuma ulun jadi bingung kenapa jadi surangan. Artinya kan kada dibawai kah? Kada dibawai pang, nya kami baarisan jar. Kada dibuat, kanapa kada dibuat? Sudah ai, pokoknya jatah ditulakakan, kada mun handak meninggal kadada, karena ini di jatah arisan. Laki kada umpat, dapat arisan, arisan umrah. Pandirakan ai dahulu, kada mun imbahnya minta maaf, kada mau. Pokoknya tulak ti pang, rida kada rida, tulak ti pang. Jangan kaya itu. Pandirakan bujur-bujur. Kalau memang kada ridha, kada usah. Kecuali, ingat, kecualinya haji dan umrah wajib. Mau kalo? Ulun ambil contoh, pian dapat warisan, tapi dipesani duit ini hagan naik haji aja. Tapi lah kada umpat laki, sapadangsanakan aja. Nah, ya kalo kada umpat laki. Om uji nang laki napa aku ditinggal, ai mun handak kada kawa ai ini anu nih, ini wasiat, wasiat harta apa anu orang umpama, ini umpama adalah kaya apa ujar nang laki, aku kada ridha mun ditinggal kaya ini. Leh, boleh asal haji wajib. Paham arti haji wajib tu kan sekali nang pertama. Tapi ketika haji sunat, apalagi umrah biasa, umrah sunat, kada boleh. Kada boleh. Lamun inya haji wajib, haji nang pertama, umrah nang pertama, ujar laki kada kuridai ti pang, kada papa. Tulak ha. Kenapa? Karena ini kewajiban kepada Allah. Tapi lamun hajinya mendua kali, hanya umrah sunat, ujar laki jangan, kada usah gin tulak, kumpulakan duitnya aja dulu, baik bawa becari kah apakah dulu, kita paham lah. Nah, silakan ada lagi. Ya, silakan. Kuitan memakai Mamakai bini anak halal kah kada kah? Ada sebuah istilah, bila anak kuitan sugih, anak jadi raja. Kemudian bila inya anak sugih, kuitan jadi babu. Biasanya gitu kalo lah. Biasanya gitu. Tergantung anaknya lah. Nang sebenarnya apabila anaknya, anak apa bahasa kita, anaknya lalakian, lain bininya toh. Mungkin duit laki itu toh. Kada jar bibinian jua, tapi duit saurang, gaji saurang, umpama diambil oleh kuitan, diambil oleh abah, halal lah. Ada memang hadis pernah ulun baca, cuma ulun kada jelas bunyinya, apapun milik anak itu halal bagi kuitan untuk mengambilnya. Alah. Cuma tinggal kuitannya haja mau kadanya. Biasanya kuitan kada mau. Biasanya kuitan tuh kada mau. Kaitu. Habis anak pang, bolehlah maambil duit kan? Sebenarnya kada boleh duit kuitan. Itu tasarah haja, handak nukar sayur kah, nukar baju kah, napa kah, tasarah. Cuma ada bagusnya, walaupun ada nang membolehakan, apa yang dimiliki anak, itu jua nang dimiliki oleh orang tuha. Ya, bisa-bisa lah orang tuha. Masa harus pemalar banar, pemalar banar jar anakku jar. Nah, iya am tuh. Kada kawa kada kaini jar inya pemalar. Sudah ai. Jelas ai kalo leh? Jelas ya. Silakan, ada lagi. Habis. Al-Fatihah ila sayyidina Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. 'Allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillah min hal. Nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum.